Belai no huana jagnai wangmasincha tei malangsa jagnai koktuma social media o kasawi faikha je musuk asaimani arjagao musukni bokrok simiya musukni bokrokni logi o borok je human tongmani borok bwsa boni bokrok bo achai faikha twins kahaike hingke musuk bathani o bahaike borok achaikha obo belai no wanamasincha wangmasincha koktuma social media o kasawi faikana baksa kheba nugui mankana baksa kheba nugya fano ongui mankana o video tabuk markino viral ongui tongo eba kheba birjagui tongo social media o jemon Facebook, Instagram, Twitter tei YouTube kahai rogo tei a viral video nungmani yakolo commenters eba kheba jotono kaham hamya comment khlaima rokbo nukjakha baksa hingke ba salai tonglayo obo fake se obo AI generated video eba kheba photo se hinai tabuk ba AI artificial intelligence ni jog tabuk je safano khlaima no ereng no kubui khlai tei kubui no ereng khlai haino phunugui mano tei artificial jogrogo abo kahai rok no believe ta khlai di hinai baksa kheba comment khlai lai tonglayo baksa kheba comment khlaimani nukjago je swkangni hai je pun bwsa achaimani o viral video haino je malik bono romprewui punno romprewui borokni bwsa ordek tei punni bwsa ordek ka achaima haino obo haino ongkhana hinui comment rok khlaima rokbo nukjakha ar jagao baksa kheba salai tonglayo obo kuno fake video ya AI thik no tabuk AI ni jog phiaba borok rok bo tabuk demon eba kheba sui musuk pun obo hai ni slai fano tebo wangmasincha borok posu paki rok no fano nukya omo hai jeng kwbangma viral video porjonto nugui mankha je nijini malik no pun sui tei jani pet rok no rompremani tei kwbangma CCTV footages rok bo omo hai nugui mankha baksa kheba salai tonglayo obo borok bai se tomung hamyaro khlaijakhna haini bagui no miliyani bagui borok khaksa obo kahai musuk khaksa khlaiui achai mankha phiaba belai no wanajaknai kok baksa kheba salai tonglayo je omo kuno AI bai swnamjakya eba kheba kuno borok program premaniya obo wngkha mwtai ni kripa se mwtai rok se abo kahai ke achai rio mwtai rok se wngkhana hinui dupkathi rok tui baksa kheba mwtai haike borok no khulumlaikha o musuk ni rupui borok wngui se achai sio hinui baksa kheba amo haike belai no wanajaknai phiaba kubui tamo kebo saimanya obo AI generated video de nakeba kubuni oboni uklogo huijak kokrok de tong hingke norok khe tamo hai maun obono wansu comment section na thangui comment khlai salai di obo AI generated video de nakiba obo borokni tomung hamya tongmani eba kheba obo mwtai ni rop o kaithamni bisingo bobo option no rok rwnai comment section na thangui comment khlai salai di।